Wa yustamalu dan memperakan apa yurida yen to ngarepaken sapa musannif bi kamalil alati kelawan kesempurna alate maing barang dikira zakarahu kang nutur sapa musannif ing ma ba'du dalam sawise dawuh wa ayyakuna kamilal alati yakunu mongko ana apa ma dzikra ba'du iku tafsiron nafsiri iku tafsirud da'i meda ya tafsirud da'i lidda'i arifan bima yahtaju ilaihi iku tafsiron ad-lidda'i tafsiron lidda'i iku tafsiron lidda'i qawlihi iku nafsiri tafsiron lidda'i qawlihi maring lidda'i qawlihi kisar ya mada da'i qawlihi arifan ma yuhtaju ilaihi tur iku wong kang weruh bima kelan barang ya ihtaju kang den butuhaken atau ihtaju kang butuh sapa mufti ilahi maring ma fi istinbatul ahkami ing dalem ngetuaken beberapa hukum bain imam min nahwi saking ilmu nahwu fiqih lan ilmu fiqih wa ma'rifatir rijali lan ngawruhi pira-pira tokoh-tokoh wong lanang-lanang arawina kang mulyataken kabeh li hadis maring hadis li akhudha darapun ngalap sapa mufti bi riwayatil maqbuli kelan riwayat wong kang den trima minum saking rijal dunal majruhi ora riwayate rawi kang den cacat kemudian ada kemungkinan yang dimaksud oleh Imam Haramain dengan kata-kata kamilal alat sempurna alatnya itu adalah keterangan yang diterangkan setelah ini, setelah kamilal alat. Berarti keterangan belakang nanti adalah menafsirkan lidda'i. Ini bermasalah da'i di Google bagian belakang kitab Qurratul Aini tidak ada, kosong. Kitabnya ada tapi kosong, gak ada ibaratnya. Kayak itu seorang mufti harus tahu apa-apa yang dia butuhkan di dalam menggali hukum-hukum, yaitu ilmu nahwu, ilmu fiqih, ilmu mengenal para ahli-ahli hadis, para perawi hadis yang meriwayatkan hadis. Kenapa harus tahu para ahli hadis? Agar dia mengambil hadis riwayatnya rawi yang diterima, bukan yang cacat, bukan yang dicacat. Itu dhaif, itu orang adalah kadzab misalnya. Wa idza akhadha la takalani ngalap sapa mujtahid al haditsa ing beberapa hadis minal kutubi saking beberapa kitab alatil tazamah kang netepi kang nyanggupi netepi sapa musannifuha pira-pira wong kang nganggit hadis takhrij sahih ngetuaken hadis kang sahih kal muwaddai kaya hadis muwadda al-Bukhari lan idza akhadha al-Bukhari kaya wal Bukhari kaya hadis Bukhari Muslimin lan hadis Muslim lam yahtaj mongko ora butuh sapa mufti la ma'rifat rijali maring weruh pira-pira wong tokoh-tokoh hadis. Artinya apabila si mujtahid itu mengambil hadis itu dari kitab-kitab yang para pengarang kitab itu sudah berjanji, sudah berkomitmen untuk mengeluarkan hadis sahih saja, yang tidak sahih tidak akan saya sebut di kitab saya, sudah berjanji seperti itu, seperti kitab Muwatta
Malik hadis Bukhari hadis Muslim, maka si mufti ini tidak butuh mengenal para tokoh-tokoh hadis, sebab sudah sudah diseleksi oleh para pengarang kitab hadis itu sendiri. Wa tafsir ahli ma'rifan bima wa tafsir ayati lan boro ing tafsiri beberapa ayat al waridati kang teka fil akamin dalam beberapa hukum wal akhbari beberapa hadis al waridati kang teka fi dalam mahkam diwafiqa dalam penyocoki diwafiqa dalam penyocoki sapa mufti dzalika ing mengkono-kono tafsir fi ijtihadi dalam ijtihadi mufti wala yukhalifa lan antaran nulaini sama mufti hu ing tafsir wal muradu tekan dan karpakan min dalika saking mengkono ma'rifati tafsir ayatil waridah ila akhirih iku ma'rifatu ma ngawruhi barang eta lagu kang gumantung apa ma fi fiqhi tilkal ayati kilan fiqhi mengkono ayat fiqhi tilkal akhbari lan fiqhi mengkono beberapa hadis duna ma'rifatil qisasi ora wajib ngawruhi beberapa kisah kemudian syaratnya mufti itu harus tahu tafsiran ayat-ayat yang membahas tentang hukum dan harus tahu tafsirannya hadis-hadis yang hubungannya dengan hukum. Kenapa harus tahu? Agar dia harus mengikuti tafsiran itu, murad hadis itu di dalam ketika dia berijtihad, agar dia juga tidak menyalahi, tidak melanggar, tidak menyalahi tafsiran hadis ayat-ayat itu dan hadis-hadis itu. Wal muradu tekan karbakan min dalika saking menggono-gono ma'rifatu tafsiril ayat. Iku ma'rifatu sudah ya. Yang dimaksud mengetahui ayat-ayat Quran, hadis-hadis Quran, tafsiran hadis, tafsiran ayat Quran. Iyalah dia itu harus tahu ayat-ayat hadis-hadis yang berkaitan dengan fiqihnya hadis-hadis tersebut dan fiqihnya ayat-ayat tersebut dan fiqih hadis tersebut. Tidak wajib mengetahui ceritanya Nabi Musa, ceritanya Nabi Ibrahim dengan patung-patung itu tidak wajib sebab tidak ada hubungannya dengan hukum. Wala sytartu lan ora den syarataken